Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ahli waris ini ahli ilmu itung-itungan itu. Laguq mangkin mun taq beritung, rate-rate jauq HP. Ndeq. Papan ndeq bedoe. Polpen ndeq bedoe. Sekedar teori doang susah. Laguq tunas ampure sekedar tiang poles-poles. Nggih. Mbe ruen ahli waris niki yang selalu muncul saq teparan aran ahli waris, saq teparan aran peninggalan waris, saq teparan aran faraid, ilmu gramatikal, menghitung-hitung. Penyebab dengan lueq petoq silaturahim masalah warisan. Penyebab dengan perkara sampai pengadilan, sampai Mahkamah Agung masalah warisan. Araq telu dose beleq, araq telu dose saq sanget sin beleq, lamun tegaweq isiq orang-orang yang ahli waris. Mana pertama? Dose saq paling beleq, Bapak, dose bait hak semeton. Mbe kenen bait hak semeton? Ndeq ne beng semeton bagian. Nie doang meh. Lamun wah ndeq beng, tentu semeton ie meriq tipaq nie. Saq kedue, dose saq malik kedue, dose petoq silaturah-, la yadkhulul jannah qati'u rahimin. Ndeq riaq masuk surge gare-gare girang petoq silaturahim. Saq kedue, saq ketelu, dose beleq saq araq leq dalem ahli waris adalah dia sedang durhaka kepada orang tuanya. Ya ampun, mun araq dengan ahli waris niki napi, Bapak? Hak waris dan ahli waris. Embe ampun tekena warisan? Ya ampun tekena warisan, syarat tersebut jari kena warisan, saq pertame, adeq nuah mate saq epeq. Mun masih irup, jari eman tersebut kena warisan. Atau contohn, sebulan-bulan, setahun-tahun sakit koma. Bahkan puluhan tahun sakit-sakit koma, ndeq tao tuis, ndeq tao kembe-kembe. Belum bisa dikatakan ndak boleh, belum bisa membagi warisan. Nah, dose saq baruq niki, Bu, saq telu baruq niki adalah dosa-dosa besar. Dose-dose beleq. Karena tunas ampure, Bapak Ibu, lueq batur perang gara-gara warisan, lueq batur besiaq gara-gara warisan, lueq batur de saling kewaq gara-gara warisan, lueq durhake jok inaq amaq gara-gara. Nauzubillah. Nauzubillah. Teknisnya, sampun tuikan tiang pelungguh sami. Nah, ya pun tiang pelungguh sami saq aran warisan niki, mohon maaf. Misal araq inaq-inaq. Napi unin inaq-inaq niki? Kari seminggu ndeq mate atau amaq. Mate araq tanak keto, baleng keto, sekeq beleq to, lemaq mongke mate, serah selapuq jok to masjid. Bale sebungkul nu ganggan bedoe. Serah bale seno jok to masjid selapuq, dedeq adeq-adeq, anak-anak kudu jahat doang selapuq. Bale maka-maka tetotalang hargen se-M. Mu ape unin amaq niki sendeqman mate? Mongke mate, lemaq bale seni juan. Demen wah juan muq pire saq mauq kepeng, pire saq ajin, sumbang selapuq jok masjid. Dendeq bae beng selapuq anak, itu ndak boleh dilaksanakan wasiatnya. Kembeqen? Karena dia telah menzolimi anak, hak anaknya. Nah, iya, di taun itu kadang dengan toaq, ya pun perlu tiang pelungguh sami, Bapak Ibu. Lamun tuah mati, misal, tebilin si inaq, tebilin si amaq tu, aruan taurus. Munah selesai masalah wasiat dan hutang piu. Haram hukum tebagi warisan mun ndeqman selesai wasiat kance utang. Ndak boleh. Misal mangkin se M kepeng. Utang 100 juta. Wasiat 100 juta. Selesaikan dulu wasiatnya, selesaikan dulu hutangnya, selesaikan dulu selapuq saq berkaitan kance nie, termasuk pembiayaan kematian saq baruq. Demen wah cek total pire jumlah total kepeng saq masih sisen eleq pembayaran wasiat atau eleq penyauran utang saq baruq, itulah yang disebut dengan warisan yang harus dibagi kepada ahli waris. Masalah teknis perhitungannya, faraidnya sudah ada. Laki-laki dapat dua, perempuan dapat satu. Ketika dia punya nasab ke atas, mbe nasabnya ke atas, ada namanya nasab. Asal, asal. Papuq, papuq, baloq, amaq, kakeq, papuq, baloq ke atas. Yang berkaitan ke atas, nasabnya ke atas, asal kita. Yang ke bawah ada namanya furu'. Furu' itu siapa? Anak. Ke bawah, Pak. Lamun ndeq naraq ke bawah, ada namanya hasyiah, ke samping, paman, keponakan. Itu penerima ahli waris. Iya pun aruan tabagi, berembe hukum menani, Ustaz? 19 taun wah mati amaq. Muq ternyata sampai 19 taun ndeq neman bagi harta warisan seno. Eh, adeq bae. Paye maq bagi-bagi. Ite pade ite kan pesemeton, tadeq be marantan saq biase mut barang-barang. Oh, jangan. Harus dibagi karena punya hak masing-masing. Bareh mun taq, mun saq nie semeton, sece semeton, ndeq bemasalah. Ie pade tao, laguq bahaye lemaq bayanak, Pak. Muq bayanak lemaq berperkare, sampai jok pengadilan, sampai jok mahkamah, pecah belah hubungan keluarga, orang tua jadi sasaran yang sudah meninggal dunia. Lamun amaq pire? Inaq, lamun inaq, inaq mbe kenen inaq? Misal semame, bedoe inaq, irup inaq, maq semame mati, araq bagian seperenem. Ada, coba buka surah An-Nisa ayat 4 sampai 17 kalau ndak salah. Dari, oh ya, surah An-Nisa ayat 7 sampai 14. Di situ dijelaskan, dirincikan bagian inaq, bagian amaq, bagian anak, bagian anak laki-laki, bagian anak perempuan, bagian amaq, bagian bapak. Wah, lengkap leq dalam surah An-Nisa ayat 7 sampai 14. Cuma saq jari masalah mangkin, Bapak Ibu, lueq gara-gara harta warisan, batur ndeq bekewaq, batur pecah belah. Ini dosa besar, Pak. Yang petang batur, taruh lebaran endah. Saq aran dose kace batur teniki, Bapak, lebih-lebih kace semeton. Mohon maaf, ada di dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Wahai senugaq dengan saq percaye tipaq Aku, manik Allah Ta'ala, tewajibang saq aran kisos. Lamun araq dengan mati, tebales siq mati. Nah, laguq mangkin karena tiang pelungguh sami, ndeq tekadu leq niki. Hilangkan sifat dendam, hilangkan sifat marah, hilangkan sifat talon ate. Lamun tuah tepesakit siq batur, engkah pesakit batur. Ya, ulih telanjut, ada puasa batin, ada puasa zahir. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ini nyambung dengan ayat yang tadi. Ia pun harus solah zahir batin. Embe kena solah zahir batin, Bapak Ibu? Hubungan tiang pelungguh sami, lemaq demen telebaran, wah taq selesai urusan, pade lalo endeng maaf, engkah tasimpan dendam. Engkah tasimpan saq, napi aran niki saling pesakit angen. Iki kena saq baruq niki. Maka ia pun taq lolos tiang pelungguh sami, ia pun solah amal teterimaq siq Neneq, solah kance semeton, solah kance manusie, solah kance Neneq. Lamun ndeqman solah kance semeton, kance manusie, Bapak, mohon maaf, amal tiang pelungguh sami bainas sama'i wal ard, antara langit dan bumi masih tetampung, belum diterima oleh Allah. Berat. Apa penyebab? Warisan. Ustaz, anak misal mangkin amaq ke mate, besemeton kance kelime. Muq bale araq sekeq bin ngadeq. Muq berembe antak, Ustaz, mele jualen bale seno laguq aku mesaq ke ndeq berembe. Kanggo nendeq saq kance empat enu yaq jualen tanpa persetujuan saya sendiri, unin. Dalam hukum jual beli, Bapak. Lamun leq jual beli tiang pelungguh sami saq baruq, pasti dibutuhkan mana ahli waris dulu dikumpulkan. Ada ndak tanda tangan di situ? Lamun ndeqman lengkap, ndeqn bani dengan saq beli. Berarti kembe? Ndeqn bau lamun ndeqman lengkap ahli waris. Niki konsepnya, Ibu. Masalah penerimaan, masalah pire bagi, niki araq perhitungan. Belo araq mben tebagi, mben tekali. Niki ya sekedar osap-osapan doang. Syarat saq kedue ampun tersebut kene ahli waris. Saq menerima ahli waris, saq menerima warisan harus masih irup. Walaupun jaq irup naraq seberaq, jarak mate kance amaq misal. Walaupun jarak irup kance amaq araq seberaq. Misal, mate amaqan. Demen mate amaqan. Ndaraq jarak baruq semenit saq wah mate amaqan, saq wah wajib taq bagi warisan, tipaq nie yaq mauq warisan. Milun mate nie, laguq wah sempat irup baruq walaupun semenit, berhak dia mendapatkan warisan. Syarat saq kedue, harus warisan saq berhak menerima warisan masih nyate-nyate entan irup. Saq ketelun, syarat. Dia pun terkenal sebagai yang berhak menerima ahli waris niki, syaratnya adalah andin misal ditentukan oleh hakim. Ini keputusannya hakim. Maka hakim itu berhak, Pak. Berhak. Setelah ditelusuri, ternyata didatangkan saksinya, oh, saksinya ndak kuat, maka di situ keputusan ada di hakim. Hakim yang berhak memberikan keputusan. Nah, ini Bapak Ibu, ahli waris ini memang ribet, memang lueq penghitungan. Laguq mangkin tiang pelungguh sami, ie pun mun araq harte bende saq yaq titip, harte bende saq yaq madeq. Solah-solah taq bagi. Dendeq saq egois endah. Nggih, dendeq saq egois. Kadu paroq tentan. Ini demen enu mun tunahan anak, nu begaan mun nebeng, lemaq ie sebab bahaye nu. Nggih. Ie sebab bahaye. Demen enu anak kentawan jadikan waktu hibahan saq irup jaq. Ie begaan mun bagi. Lemaq kamu anak, kenu bait kamu te kebon nu mesaq kamu nu mesaq. Kamu mesaq sapa culu urus kelasik. Itu bahaya, Bapak. Walaupun dibolehkan dalam hal itu masih menjadi haknya seorang ayah, mbe-mbe lain naq berebing, berhaken bebait malik, berhak berebing kepada siapapun karena sudah menjadi hak ayah. Misal, tiang bedoe ke anak 10 hari. Anak ketelu. Enggak bae pacur runguq kesaq koce tenu. Anak kamu tadi aneh. Tanaq Saq lime are non, kamu lengkeq hibah, kamu bagi. Mu ternyate lemaq aku, engkah kepacu rungu amaq. Anak, tanaq sawiq lime are no, eq bai te malik. Kanggo amaq jok anak, papuq jok bayi. Saq ndeq kanggo mbe, khasiah, Pak, ke samping. Mbe contoh? Araq semeton atau pisaq. Pisaq siq wayah. Aku bem tanaq no kamu tu adin araq to ngaru tu kehibah jok kamu no. Lime are. Ya, surat hibah apa? Baik tu kamu anin araq to ngaru tu. Mu anin araq to nesak angen lemaq amaq senu. Mu milin baik, ndak bisa. Karena dia sudah hibahkan kepada di luar pada nasabnya, artinya khasiah samping lemaq anak ndeq berhak bebaik. Iya makin yang terjadi, Bapak, masalah tanaq perkare lueq. Gara-gara harta wari, mu paling jadik kan Bapak saq durhake jok inaq amaq saq wah mati, mohon maaf. Nauzubillah. Amaq nu antaq hibah, wantaq sumbang tanaq wakaf jok masjid sekian are. Mu demen mati inaq amaq. Mu gara-gara surat jual beli jage surat hibah, surat wakaf senu ndeq naraq. Mu bin tuntut masjid. Demen tuntut masjid. Masjid saq tanaq ndeqman jelas niki terubuh. Tesedaq masjid. Kanak saq penter, wah tinggi ilmu, wah tinggi sekolah. Mu araq celah niaq tuntut jok pengadilan. Gara-gara surat ndeq naraq tanah wakaf masjid senu, mu ie lantaran tuntut jauq jok pengadilan. Mu masjid tesedaq, berembe kecelake inaq amaq dalem kubur. Kembeq bedoe nanak saq sanget sin jadik durhake. Ie gugat tanaq mas. Nah, niki Bapak Ibu. Maka jaga, aruan tabagi. Mu bagi rate sesuai dengan ilmu faraid, sesuai dengan syariat saq tetajah. Ndeq pilih kasih, Bapak. Ie sin bahaye lemaq nu jok berembet, jok bayanak tu. Ane mbe lain kanak-kanak nu kumpulan tie. Ie pun tekene warisan lamun nah tebilin mati. Kenyiken berembe sedin man mati jah hibah. Maka aruan tah ne meno selesai urusan utang piutang selesai, wasiat selesai. Mai, mbe lain kanak-kanak senu kumpulan. Ni, nine due, mame telu. Araq masih inaq endah, boy inaq. Jadi hak waris. Lamun wah lengkap tat bagi, solah rate bait hak tat bagi. Mu masih araq mele bait, ie teparan aran egois, mele menang me. Padahal wah rate dan bagi masih mele lawan semetonan. Sai jari sengsare, Bapak? Kasihan inaq amaq lain durha. Kembeq mut gugat tanaq semeton mesaq. Musa aran bait tanaq niki, nauzubillah ya Allah, si beleq dose bande. Saran bait tanaq bukan hak kita. Tanaq semeton tul bait si beleq dose bande. Napi besen Nabi, sai-sai girang bait tanaq dengan. Dene tanaq dengan, tanaq semeton. Pelalang mukur tambah, mun bile banter tanaq gara-gara saq tebeng lueqan ariq, mu melen bait hak ariq. Sawah tebeng si ariq, si dengan toaq. Oh, base Allah. Allah ndeq niaq kewaqan, Allah ndeq niaq sapaqan, Allah ndeq niaq engaten, Allah ndeq niaq kancaan, Allah ndeq niaq demen lemaq leq jelo kiamat. Orang-orang yang suka mengambil tanah milik orang. Ndeqman hadis saq lain. Sai-sai bait tanaq batur sejengkaq. Tanaq semeton sejengkaq. Padahal wah taq tebagi secara faraid, tebagi secara ahli waris. Laguq masih egois, masih mele menang mesaq. Sejengkaq doang, Ibu, wajib maq tepekalung jelo kiamat maraq pituq rampih bumi, pituq rampih tanaq niki simaq tepekalung. Lamun ndeqman petulaken. Nah, niki Bapak Ibu. Ini hati-hati. Jangan sampai di ahli waris ini, masalah harta warisan ini yang membuat kita Dekat masuk neraka. Iya gara-gara tiang putus silaturahim. Iya gara-gara tande bekewaq kance semeton. Iya gara-gara tande durhaka jok inaq amaq saq wah mati. Hanya gara-gara peribut warisan. Laguq mangkin misal, anu, bentan silaq. Tu Jakarta, taoq sekeq semeton. Anu, kamu hane bait tenaneh, bagian ketie aku. Bagian ande naq pire, bagian ande naq sekeq, ande naq due, ande naq seperenem, ande naq seperbaluq, ande naq seperempat, atau 2/3, ande nine. Nine lueq laguq, lamun nine sekeq, sekeq mame, sekeq nine. Maka sekeq nine tetep bagian 1/2. Laguq lamun lueq nine, maka di situ 2/3. Ya pun araq, napi aran niki mun araq polpen, araq papan jaq jelap, jelap tengerti. Jelap tepaham. Laguq ini teknisnya saja, nggih. Wataq wikan eleq laeq, demen bagi warisan, oh, sekian. Mangkin HP wah canggih. Araq aplikasi untuk penghitungan warisan. Cek, baik. Niki karing maq taman, anak laki-laki berapa, anak perempuan berapa, asobahnya mana. Itu sudah jelas di situ, Pak. Hak warisnya siapa? Terus ibu bapaknya masih ada ndak? Kakeknya masih ada ndak? Ada yang mengatakan kakek nenek itu ndak berhak mendapat warisan karena terhalang. Mahjub namanya, terhalang oleh ayah di situ. Laguq niki ribet, belo penghitungan mut kadu papan. Laguq lamun kadu kalkulator niki lecek sekali memang wah tamaq, langsung penghitungan hasil. Iya, tehebat dan canggih mangkin. Paye lo kadu-kadu polpen, paye lo kadu-kadu papan, lalah, lalah. Karing maq tamaq neto sekian. Pire kepeng mun adeq? 720 juta. Sisa dari pembayaran hutang dan wasiat. Total kepeng 720 juta. Tamaqkan. Araq teparan aran asal masalah. Leq ilmu warisan, ilmu faraid. Araq asal masalah, araq teparan aran KPK. Ndeq KPK saq tepenjara anu kene. Ie titung bareh nagi total hasilnya berapa, laguq terus tekaliang, demen wah tebagi terus tekali dengan jumlah asal masalahnya saq baruq. Ie pun ribet saran ilmu faraid, wah keruan taoq ahli nenujaq. Salah satunya Tuan Guru Lalu Sam'an Misbah Praya, beliau dikenal juga untuk masalah ahli waris. Masalah hitung menghitung. Terus termasuk Tuan Guru Lalu Muhammad Adam Muncar. Sering juga beliau masalah ahli waris. Cuma tiang pelungguh sami, andina araq warisan, andina araq tanaq, harte bende tiang tadeqang, muq aruan tabagi. Andin tawah tebilin due telu jelo aruan, muq bagi sesuai dengan syariat agama. Saq teperintah, dindiq pilih kasih lingkem sama siro pirang. Ie sebab naq berabe jok pituq keturunan telemaq. Mbe kene berabe jok pituq keturunan? Semeton tenani solah wah menerime, laguq ndeq taon bae anak telemaq penter nuntut bapaq. Ndeq bae anak baloq telemaq nuntut malik. Itu bahayanya, makanya berasal dari aruan, entah bagi. Karena selama tegel warisan, misal yang memegang warisan, yang berhak menerima warisan, yang memegang hak warisnya, misal, Pak. 19 taun ndeq mele bagiin. Nie doang jari kompelen. Haram ie kadun belanje, haram lalo jok Mekah, haram lalo umrah. Labbaik Allahumma labbaik. La labbaik, la labbaik. Tame leq anu no kene. La labbaik. Ndeq teterimaq haji, ndeq teterimaq umrah, ndeq teterimaq sembahyang, ndeq teterimaq zikir. Sebab apa? Ada harta warisan yang belum dia bagikan kepada hak-haknya. Ie pun aruan tabagi mun araq. Nah, sebab tiang apa ndeq bedoe warisan tadi si wayah naraq sekepuri. Apa ndeq bagi? Tapi warisan yang paling hebat adalah tiang pelungguh sami, masalah warisan, masalah harta. Memang kekayaan kita ndeq taq patut bangge siq harte warisan dengan toaq. Kadang-kadang ie sing sombong, laun mohon maaf. Sombong siq harte warisan dengan toaq. Sombonglah dengan harta diri kita sendiri. Laguq ndeq kapa suruh sombong. Maksud ketia, apalah? Adeq naraq ruen rezeki harte warisan dengan toaq tu. Lueq-lueq manfaatan tat kadu. Adeq naraq sebari ngalir pahale leq anak-anak saq manfaatang solah taon. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, napi warisan tiang pelungguh sami jaq? Lamun amaq baruq meninggalkan harta benda sekian warisannya. Totalnya sekian, dibagi ke anaknya sekian, dibagi ke hak warisnya sekian, dibagi ke ibunya sekian. Maka mangkin warisan kita bersama bukan lagi cincin berlian, bukan lagi emas permata, bukan lagi harta benda, tetapi warisan yang terbaik tiga dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu pengetahuan. Innan nabiyya lam yurisu dinaran wala dirhaman. Satu ijati tidak, Nabi itu tidak mewariskan dinar, dirham, kepeng benang, tetapi yang diwariskan oleh beliau adalah ilmu. Pengajian saq maraq niki. Inilah warisan. Berarti senugaq dengan saq hadir mangkin ngaji bian-bian niki nyingken bait warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.